Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu bout dinor furana kúci arzu loiyóre añár viewer ókkolor muúntu aiccí. Tóile beci beci báiyainde, beci beci añár Rohingya koum ókkolottún acá accíl, ferecani accíl. E ferecanittú Allaye bout din baade dur goríbolla, zar abas fúnibolla kucíc goijjíl, íbar abas fúni faijjé fottí ek báiyainde. Tóile aró añí onorár muúntu añárar zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army r commander chief Háfez Ataullah sáb, íbaye aziya zibá niki uggúa video lamaiyé, hotá hoiyé, koumoré buzái diyé. Ar koumoré ki hoiyé dé, ki no hoó dé, añára aziya etodin baade, bout din baade añára fúni farir dé yíanot lak lak cúkuriya. Tóile ó báiyain, añáráttu ekkán entezarot táhon sa, ekkán sofór ó gorá foré. Te acá gorí dé añár báiyainde, bóinainde fottí ekzone sofór goríbo, sofór goillé sofóror fol miça beci. Tóile añára agottún deri no goríyoré aziyar ei video gánor mazé añárar amire muhtorome ki hoitó saádde, añáráre ki buzáito saádde, ki hoiyé dé, yían ekká fúni saiyum. Aññí yó fúniyum onorár fúañti, tóile onorá yó fúniba. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, aijja 15 Me 2024 or mazé fura Rohingya koum ar international sótor mazé Rohingyar hálotor sáte e maincór muúntu házir óiyi. Sobse foila añí onorá bekkúnoré salam zanair, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yar baade añí yián onoráre zanaito sair, aijja uggúa beci lamba thaim, tokriban 1.5 bosór baade onorár muúntu házir óiyi. Toi uggúa lamba thaim baade házir óibar wajá ki, ar añára hon hálotot así, ehón ki gorír, iín kessú hotá loi onoráre karguzari diyum, onorár elómor mazé ezafa goríyum, zanaiyum. Sobse foila Allah subhanahu wa taala cúkuriya, añí óiti ARSA zedún commander de sáti ókkol asé, bekkún Allar fozol de ehsán loiyóre bála hálotot asé, alhamdulillah. Yar baade añí onorálla yián acá gorír, onorá duniyar mazé ze ze kunot asó, yiánor mazé Allar ehsán de fozolor sáte bála asó buli acá gorí. Toi yar fore zaiyóre kessú hotá hoiyum. Sobse foila yián hoiyum de ki, ehón Arkanor situation, hálot hondila, añára ki gorír, añárattú ki gorón sa. Ar endilla Arkanor baáre zedún niki Rohingya báiyain asó, onoráttu ki gorón sa. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, añára Arkanor mazé zendilla niki onoráre wada dilam, wada accíl, añára hár hálotor mazé biiznillah, bitoufiqillahi azza wa jal, Arkanor zominoré honó hálotor mazé añára eri no diyum. Zetidin fán niki Rohingya mozlum koumor hók añára hásil gorí no fari, e hotár uore añára accílam, alhamdulillah, aijja tók así, ar añárar mehénnot jari asé, ar mazid mumkin incállah íba jari táibo. Toi añára ki goijjí buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre beca beci toiyari goijjí, beci beci kucíc ókkol goijjí, beca beci toiyarir mazé asíyo. Toi ehónor iínor dormiyanor mazé onorá fúnor, onorá dekór, Arkanor hálot bilkúl ar dhoilla ói giyói. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor hálotoré hámica zetará niki hóraf goijjé, ítara arekbar Arkanor zominor hálot hóraf goríbolla ítara moidanor mazé aigiyói. Iín honnúa onorá bicí bála gorí zano, zibá niki Mog bagi AA asé, ítara hámica 75 bosór lóti yóre Rohingyare zulum gorí gorí aiccé, genocide goijjé, Rohingyare Arkanottú out goijjé, zibá niki Rohingya Arkanor asóli hókdar, asóli mirasdar asé, inore Arkanottú baáre goijjé. Ar nizor gór ókkolottú baáre mojbur óiyore terfalor tore goijjé. Iín añára 75 bosór lóti yóre dekí dekí aiyír. Lekin añára ekkán ciz buzí no fari, ki hotá buzí no fari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báffi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, iín zedún ze kessú ór, zetodilla zulum ókkol ór, iín Bormattú ór, Bormaye gorér. Kiyólla Borma government asé hísabe añára ciz íba báffi, híndilla báfitam de Bormar matehet ór, híndilla híndilla ciz iín táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kessú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, ze taráre boro boro departmentor mazé zedún accíl, iín bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize óde tíyaiyóre, mirasdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre, tará iín, iínor mazé, departmentor mazé tará tíyai accíl. Zettót mazé tará tíyai accíl, tará zedún zulum asé, hín Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottú hijrot goríbar mojbur goijjé. Yá bade zaiyóre oinno oinno zagattú e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyore abad goijjé. Házar házar Mog ókkol. Endilla endilla yahá tak ke baár decóttu, oinno decóttu Mog ókkol aníyore Arkanor zominor mazé Rohingyar hókor zomin ziyán asé, Rohingyar zomin Arkan, yíanor mazé Mog ókkolore aníyore abad goijjé. E Mog ókkol zalem, Mog ókkol zin niki asé, itará. Toi yá bade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah beci bála gorí buzí faijjí, iín hone gorédde, iín hon tará goijjé de, 75 bosór lóti yóre Musolmanore, Rohingyare iín zulum hone goijjé de, iín Mog ókkole goijjé de. Ei Mogor bútore zin niki zalem asé, terrorist group zibá asé, itará gorí gorí aiccé de, itará ehón ki saár de, ehón ki saár buli hoilé, yián añárattú beci bála gorí zani raká foribó. Tará ehón saár de Arkan zomin yián, yiánore ful Arkanottú haçiyóre, Arkan hoóde lofzó ibá haçiyóre, yiánore Mog dec banaibálla tará erada gorí félaiye. Zibá niki tarár long time planning accíl. 100 bosór lóti, 75 bosór lóti itarár planning accíl. Step by step itará loi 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 ai aiyóre, aijja itará ibár mazé accíl final round or mazé. Kiyór mazé buli hoilé final round or mazé aiyóre, Rohingyare nizor gótti cáron, duñrai don, bíçattú duñrai don, hijrot goríbolla mojbur goron, terfal nize duñrai diyóre, yiánor mazé fiti nize óde nizor government banaiyóre, Rohingyar hókore, hókottú mahrum goríyóre, tará nize óde iín zibá niki erada goijjé, ibá añára buzí faijjí. E hotálla, alhamdulillah, yián buzíyóre, añára yián hono hálotor mazé ijazot no diyum. Rohingyar, Rohingyar hókottú mahrum goríyóre, Moge Arkan decore Mog dec banaibálla hono hálotor mazé ijazot no diyum. Yián Arkan hoóde yián, yián Rohingyar asóli hókdar zomin yián. Ótolla buliyóre Mog zibá niki terrorist group asé, ibá ze zulum cúru goijjé ehón, onorá tin zani rakón sa, furana zomanar mazé hámica time time loiyóre zulum gorí gorí aiccé, ehón fitinar moto zulum cúru goijjé. Zaga zagar mazé ehón itará mathor ókkol marer, zeçé niki Rohingya abad asé. Zaga zagar mazé itará drone istemal gorer, drone loiyóre dhoilla bodhoilla itará bom ókkol felaiyóre Rohingyare nuksan gorer. Rohingyar fara fara ókkol zolai di felar. Ehón torib októr mazé beci deri no, Hoiya Suri hoóde zaga yiánor mazé fara, Hoiya Suri farar mazé cót cót manúicore zogorai diye kotol goijjé e Mog terrorist iye. Toi zeto dhoilla zulum aiccé, zulum ókkol asé, iín itará cúru gorí diye Mog ókkole. Yar bade aró oinno oinno farar mazé beci dhoilla zulum ókkol cúru gorí di félaiye. Aró ki gorór buli hoilé, ziín Rohingyar matá matá manúic ókkol accíl, alim ulama ókkol, oinno boro boro manúic, Iínoré kidnap gorí gorí dóri nizargói, mari félar né, hoçé nizargói, iín honikkattú zana nái. Ótolla añí international sótar mazé bekkúnoré zanaidde, ziín ítara zulúm gorér, manúic ókkol dóri dóri nizargói, onora yián fura duniyar mazé yiánor hotáre tuló, ziín zulúm ókkol gorér Mog bagi. Yar fore zaiyóre alhamdulillah, añára ehón ki gorír? Añára ful toiyarir mazé así, larái gorír, Mog bagi loiyóre goríyum, ar añára házar házar fuain larái goríbolla toiyar goijjí, alhamdulillah. Toi añára honó hálotor mazé, honó hálotor mazé fissá no diyum. Añára nizor zominoré hefazot goríyum. Ótolla añí Arkanor mazé ziín Rohingya asó, onoráre hoóidde, onorá hár hálotor mazé Mog bagi loiyóre larái goríbolla toiyar ó, nelo, ARSA loiyóre join ó, ar onorá larái goríbar ziín añára onoráre saman di iín loiyóre, ítara loiyóre hár hálotor mazé larái goró onorá. Onorá nizor bou bacca, maa baforé hefazot goríbolla onorá lami aiyó. Yar fore zaiyóre bidecor mazé ziín niki añárar Rohingya ókkol asé, juwan ókkol, onoráre hoóir, onorá Arkanor zominoré basaibálla, e Mog bagiye Mog dec banaibálla zibá erada goijjé, yiánoré bafo onorá, Rohingyare Arkanor zominottí marum gorí diyóre, tará zibá niki ar yián dec yián Mog dec banaibálla báiffe, ótolla onorá yó larái goríbolla ful toiyar óiyore onorá aiyó, onoráre ziín sázo saman diya fore larái goríbolla, incállah añára diyum. Yar fore zaiyóre añí international midiyare hoiyum, ar Rohingya midiyare hoiyum, onorá ziín niki zulumor Arkanor mazé, onorá to hotá no foóñser, zeddúr foóñser iínoré onorá international sótar mazé hotá iínoré tuló, zano, fura duniyare zano, ziín niki Mog bagiye zulum cúru gorí diyé. Hás goríyore Rohingya midiya ziín asó, onorá iínoré zeddúr faro eddúr iínoré coverage goró. Onorá iínoré international midiyar mazé foóñso, hóbor ókkol foóñso, fura duniyar zon zonoré onorá foóñso, Rohingya mozlum koumoré ki zulumor Arkanor mazé. Yar baade añí ahérottí añár Rohingya koum ziín niki baár decor mazé siyasotdan ókkol asó, daktar sáb ókkol, mastor sáb ókkol, injiniyar sáb ókkol, aró dhoilla bodhoilla dhigiri loiyóre sáb ókkol, báiyain ókkol, Allar waste, Allar waste añí onoráre request gorí, onorá ektelaf furai félo. Onorá sinó, aijjó óile sinó. Ó daktar sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol, añára onorár loi ektelaf no. Allar kosom háiyore hoiddé onorá, añára onorár hádim. Añára Arkan zominor cúruttu lóti hoiyé hádim. Eçé president edde prime minister bonibálla accí dé no, añára Arkan zominor mazé Rohingyar hókolla bóliyore añára larái goijjí dé, larái cúru goijjí dé ibá. Onorá buzíbar kucíc goró, añára Rohingya koumor hádim, añára sirif Allar razi goríbolla de, jonnot hásil goríbolla ham yián ektiyar goijjí dé. Ótolla cúrur mazé hoilam, ARSAre Mog bagi ók, Uti ók, Ite ók, aró Rohingya koumor zedún niki fitna wala guruf ókkol asé, itará de furaito saidé óile honodin furai no fariba, zodi Allaye zodi no fura de óile. Yián hoilam de, accá, onorattú monot asé né? Bicí age lóti onorattú monot asé. Aijja onora Allaye kaim raikké de deikkó né? Aijja zeturoilla toiyari, zeturoilla saman, zeturoilla Allah taala añára diya fore, hédun diyore añára larái gorí de dehón né? Ehón goijjé, añára Allaye goijjé de. Ótolla onora yiánottú óile sobok lo. Ótolla onora, añára onorar hádim. Allar waste añí fitna aijja fura koumor muúntu onorattú maf sair. Onorar dilor mazé duk faiyé de óile, uggwá Rohingya boniyore onora maf gorí do añáre. Ar añár dilor mazé de duk nái, foila hotá, dusra hotá, añí onorare maf gorí di. Ótolla onora afosor ektelaf furai felo. Onora siyasotdan ókkol ziín asó, afosor ektelaf mazé uite lor óiye de, ite ekka gura de, ite uitattú foóñsi faijje de, ite foóñsi no fare de, ótolla ziín ektelaf sín furai felo. Arkan zominor hátire, Rohingyar dórmor hátire, Arkan zominor hátire onora ektelafore furai felo. ARSAr guide goró, ARSAlla ziín niki onorattú mocuwara asé, iín onora añárar ekka di feço. Ar laila goró, eçé ki ki ódde? Arkan zominor mazé báfa sinta goró, Allar waste. Onorattú zatti sinta loi fare endilla goró, añára onorar fúañti así, onora añárar fúañti táko. Toi eddur mazé añí añár hotáre furai felar. Toi acá gorí onora añár tamam cizore buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain. Onora tó fúinno, bicí kúci laiggé. Bicí kúci laiggé, aññí añár koumor ziín niki siyasotdan ódode bifáth gorór báiyain, ar dhoilla bodhoilla hotábattára hoiyó de báiyain, íinoré ekkán hotá hoitó saiyum. Ze honókkán ziníc zodi sofor goillé, soforor nazu niyamot Allaye eén moza gorí di feçá, zeén niki búinna mas, búinna gusto, birani, endilla goríyoré Allaye nazu niyamot ókkol foóñsai de. Zodi sofor goillé, ze uggúa insán óuk, sofor goríyoré zodi faillé, yíanor mazé Allaye soforor dara endilla gorí de. Toi yíanor mesal óiye de, aziya añára ARSAr commandershipor amiror, ARSAr uggúa honó uggúa zimmadaror hoóde añára abas nofúnir. Añára éçe Arkanot nái uddúa, 200 fous uddúa nái, eén nái. Añárar loiyóre kol tol mariyóre hodúne ene tokolif doode yá, ar nize yó tokolif loode. Báiyain, íinoré aññí yián hoiyúm. Aziya ei duniyair uore dec bidecór mazé báiyain de sofor gorí faijjé bóli, aziya nazu niyamot hondilla gorí Allaye toiyar gorí muntu di feçáiye añárar. Ze amiror abasolla, ze ARSAr uggúa nomaindalla, ARSAr uggúa zimmadarolla, amir nomatilé yó zimmadar uggúa mati nofarénne. Aijja íin beggún bad diyóre, zibá niki meén goijjá amir Hafez Ataullah sáb, añárar fodán. Tóile íbaye nize baze yun kain gorédde, aññí 1.5 bosór foijjonto añárar ARSAr torfóttun honó ekkán abas no neilé hotá hoói no fari, long time. Etódin foijjonto kouwotoré banaiyé de. ARSAr hotá mozin. Etódin foijjonto kouwot banaiyé de. Zeto dhoilla ducmoni gorát asé, gorón asé, e Rohingya koumor ze honó zagat asé, ze honó decót asé ducmon, ze honó decót asé munafek. Tóile munafekoré munafek kuwá foribó. Aziya endilla munafek ódde añárar Arkanot asé de, ei munafek íine dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla torika loiyóre hótom goittó saiyé. Cúde Allah razi asé de yíanolla hótom gorí no fare. Ódode duniyair muúntu, koumor muúntu ze amiror acá goijjílam, age Allah baade Rosul baade, ze amiror acá goijjílam, e amire nize baze yun kain dedde. Ó dec bidecór báiyain ókkol, beggún aizó goi nizor dec basaité mone hoilé, nizor koum basaité mone hoilé, nizor maa bóinaindor izzot basaité mone hoilé, tuáñralla zedún niki sóru saman lage, edún tuáñrar hát háli no rakíyum. Añárar amire muhtarom Hafez Ataullah sáb muhtarome hoódde, mane, Arkanor bútore zedún niki nojuwan ókkol asó, edún beggúnoré dawot dedde, beggún ARSA loiyóre join ói, Mok terrorist ínoré añárar dec basaibólla, añárar maa bóinain basaibólla, añárar maa bafor kermosdari goríbolla, beggún ARSA loi join óiyore tuáñra aiyó lorai goríbolla. Tuáñrar át háli no rakíyum. Hone hoódde? Añárar amire hoódde. Añárar híruye, añárar cúnar tase hoódde. Híruye, híruye. Toi iín hoçé faiyé? Añára Rohingya koume édun diyí né, édun loi, édun durai faijjí né. Toi sofor goríyore ze amire larair plan zane, ze amire larair torika zane, ze tonzime torika zane, ze tonzime plan zane, e tonzime bout dhoilla bodhoilla goríyore kouwotore dola gorí fare. Kouwot sára Arkanor mazé golil de añára onora beggúne zani. Háli áte golilam de yían. Te Allaye ho bosór baade añárar amiror mukóttun ho bosór baade fúinno de, koumor dol óiye tuáñra dec bidecót asó de iín, decór bútore asó de iín, iín beggún aizogói, onorar át háli áte no táibo, onorar zedún sóru saman diya foré, edún loiyóre tuáñra larái goró. Eén hoódde. Giyói de zindigit aziya, 50 bosóror age, 50 bosór óite ikká, muúmikká. Añáráre endilla gorí honó maar fuainde hoói faijjíl né? Hoói no fare. Mane, to Allaye sailé añára Rohingya koumoré zendilla, Rohingya koumor bútore hóraf manúic zendilla táibo tóggoi, éçe zudi Allah wala zudi ezzon tákile, íbar usíla loiyóre Allaye Arkanoré tobá no goríbo. Óto Rohingyar hók Rohingyar hátor mazé aní dibo. Hotá buzí faijjó né báiyain? To aziya añárar amire ziyán hoiyé, yián añára gom gorí matát golaiyum, matár dhemagot golaiyum, golaiyóre aññí ze ze decót asó, é decór mazé abedon goró hókumotoré. Añára onorár decót accílam, añára ehón añárár decót añára zaiyum bá, añáráre ekkán rasta kúli do, añáráttu passport nái, honókkan zaibar súrot nái, honókkan neelibar súrot nái, añáráre añárár Arkanor mazé añáráre ekkán zaibar súrottán onorár decór maincé, onorár hókumote, añára ze decót así, é decór hókumote añáráre ekkán gorí meérbani gorí Allar waste insaniyot hísabe añáráre ekkán rasta kúli do. Ekkán rasta gorí do. Añárár decót añára zaiyóre, añárár decóre añáráttu basá gobor. Añárár amire dawot diyé, añáráttu koumor dol óiye, añára larái goijjúm bái, añáráre ekkán gorí Allar waste, añáráre ekkán goríyore tuáñra añárár decót zaibolla rasta gorí do. Eén hoiyóre fottí ekzone yiánor abedon goró, yiánor request goró. Añára beggún zaiyum boi, beggún. Añáráttu ar decót, bidecór mazé, ar zonor háisor mazé añáráttu táibolla mone no hoór. Añára etodin baár decót táikki de, ar zonor háisot táikki de, ei, e decór mazé, ítarar háisor mazé táki, ítarar loi gom táki, añárár decór ziyán niki zorurot ókkol accíl, zorurot ókkol añára fura goijjí de. E decór hóti no gorí, nizor decór eçe óñçi fari, tuwai fari, feñçai fari, eén goríyore nizor decólla mehénnot goijjí de. Allaye e mehénnotoré Allaye etodin baade kobul goijjé de. Ó Allah, tui Allah, tui kén endilla faredde Húda? E Rohingya koumor ritore endilla gorí firai faredde na Allah? Ó Allah, tui añáráre ódode, dec bidecór mazé zedún niki nojuwan asé Allah, edún beggúnoré añárár amiror muúntu zaiyóre tíya goráibolla toufik diyé na Allah. Ó Allah, dec bidecór mazé zedún niki nojuwan ókkol asé, edún beggúnoré zai fariyóre añárár amiror muúntu tíyaiyóre, amire kér dile kér, kuñça dile kuñça, sáta dile sáta, iín loiyóre cánti óibolla beggúnoré toufik diyé na Allah. Tóile báiyain, aññí eddúr mazé hotá céc goijjúm, video bicí lamba óigiyoi, onora video gán meérbani gorí saiyóre, ze zeddúr fare eddúr share gorí, onora añár hotágunoré buzíyore, onorar motamot comment or mazé zanaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,